Tell the school echoes. DJ Waves. Sun metaforia on 90-millinen butaforia. Yhä lyhkelinen allegoria. Seika saat nuomita. Voitan sun euforia ja tasuta joogikaa ja kasutan drogina. Ja meteorina purustan sun logika. Löyki saat vähän, se on 1-0 metodika. Räägi vette moriga. Sä voit ju provida. Aika lähet pohjana ku Princess Victoria. Molen vapaa, sulla on ikka kategoriat. Arvat et mun näkemus on vandenou teoria. Mä ei garda neita, sulla on kroonillinen fobia. Soledori, mä ytlen solideo gloria. Se pole naili, se on elu filosofia. Sä tahat olla parimaga, tegelt olet koopia. Mun kotu on uue ajan laste Antiokia. Me kokuneme siin, et oma kastekanne loopida. No mis mä rääksin, pääs kyllä assassin. Rapin seda kähesti ku peastsin. No mis ma rääksin, pääs kyllä assassin. Rapin seda kähesti ku peastsin. Mä käisin Tartus, aga nüüd mä olen tagasi. Võtsin oma tarkkuse ja synagogi rajasin. Mä hoian üleval neid vanakooli tavasid. Samal ajal teadvuses uue maailma avasin. See võttis mitu aastat enne kui ma taipasin. Kuidas jääda ellu, nüüd ma ületangi laipasid. Ühendan panteoni nagu Akenaten. See on elu latern, mille süütab alma mater. Ma käin rabas oma mõtted eri noppimas. Tagastan nad maailmale meta hiphopiga. Sa ei tunne tõde ilma tetragrammatonita. Nõnda ei saa ijal oma merkabat kontrollida. Kui tuled niisama seda kultuuri trollima, tuleb pääskula assassin su juurde kollima. Ma tulen vikati ja preparaat kolviga. Nii et kui ma tulen, siis sa parem juba põlvida. No mis ma rääksin, pääskula assassin. Rapin seda tähestiku peastsin. No mis ma rääksin, pääs kyllä assassin. Rapin seda tähestiku peastsin. Sa oled ikka veel valikutega kitsi. Ma olen polümaat Eduardo da Vinci. Kui ma rullin spliffi, siis ma võtan välja pintsli. Surun otsa tihedaks ja kraabin kokku kifi. Mu ema õpetas, et ära karda riski. Ja isa näitas, mille pärast tuleb kanda risti. Ma pole kristlik, vaid pühade statistik. See on sama lihtne nagu seina ühendada pistik. On veel lihtsam on see seinast välja kiskuda. Nii et hoia kinni, kuni dimensioonid ristuvad. Need, kes ikka veel televiisori ees istuvad, saavad mida näevad ja selle tõttu kivistuvad. Ma olen keldris ja hoovis või oma enda koolis ja teen mida primaveras soovis. Ma olen templis ja loodis või oma enda voodis pidevas pidevikud soonis. No mis ma rääksin, pääs kyllä assassin. Rapin seda tähestiku peastsin. No mis ma rääksin, pääs kyllä assassin. Rapin seda tähestiku peastsin. We'll be right back.